A masan, tuni tiang a i Sunday School zillai zil zawm thei ding a hun pha ei pia Pa Pathian lopina chang hen la. Chuleh, tuni a i zil ding September 12, 2021 na ahin, i Sunday School zillai ngaithatute haw a masan la bawn un Jesu min in chibai ka hung bawl masa ahi. Bible châng sim ding ei piak uh hi sim masa le hen i nuam ahi. Luka bung 14, châng 12 a pat 14 chan la sim masa i tiu. Chuleh, a chialpa kiang ah chunle, Sûn a hem, jan a hem, a gualvâkna la siam tak leh, la gualte, la suapite, la chanaute leh la inveng ah mihausate chu ko kin; a chutilole, amahaw chun hun ko thuk kit intiu in, din zo kit khan au. Gual la vâk tak le, mi gentheite, mi piansualte, kengbaite leh mitthumte chu chial zaw ta'n; ziate chun ditna ding a neilo ding ziak un a hampha la hi. Midikte thawkit tak le dit kit ah um ding la hi. I Bible châng simteu Lalpa'n malsawmsak hen la. Tuni hun a i zillai hi zillai 34na ahin, i thupi ahin, Gualbanlote leh damlote ngaisak ti ahi. Gualbanlo leh damlote hepi leh lainat tak mai a ngaisak hi gingtute sep ding mawng ahi. A ziak chu a khawvel uh kha neucha ahi ziakin, eihaw kiang lak tilo chu amau le a gamtatna ding umlo ahi ziakin, hepi a lainatte dinmun a poimaw dan tuni hun in zilkhawm ding i kisau ahi. Zia ding ah chun lawm thum in khen hitin i zillai hi. I zillai a masapen ah chun gualphalote leh damlote khawvel ti hi gen masa nuam ahi. Masang lai ah chun gualphalo leh damlote haw hi, a dik tak mai in gualphalote haw, ti bukimlo i tite haw hi, daichat vai ding leh tawtbawlna leh simawna'n i la mu sek ahi. Ahinla, eu lak a chên haksa sa maleu amau le khawvel dang dei diak lo, eu kiang lak tilo chu chênna ding neilo ahi ziak un i lak in a um sek uh ahi. Zia gualphalo i tite haw hin haksatna tamtak a tuak un, amau â ding ah limna, kipâkna a mu pen uh chu a kiang ah a chênpite'n a etkol dan uh leh a kaihuai dan uh kha amau ding ah kipâkna lian pen leh haksatna lian pen tun thei ahi ti chu i zillai in ei kawkmu nuam ahi. Zia lo ban ah chun gualphalote hi lungngaina, beidonna leh haksatna hi nitin a bawm sek uh ahi. Gingtute haw, mite haw kinepna i nei chu bem i ti le, hun tawp ni leh kipâkman mu ding, Jesu Khrista hun tiamtu ni phat leh hun thak, kipâk thak, ni thak mu ding a kinêm i hiu ahi. Ahinla zia gualphalote haw hi mi tamtak chule kinêm zo lo, hun pha nei zo lo a um ui ti i mu kit ahi. Tuni hun ah hin gualphalote haw dinmun i et ahi chun haksatna tamtak a tuak uh ahi. Amau haksat diaknau chu eihaw a ching theite i ti dem, a gualphate gual a kingaite haw hin amau kiang ah i holim danteu haw le i thugenteu haw, i kampaute pat amau in haksatna tamtak a la tuak sek uh ahi. Bangziak a em i ti le, amau hinkhua hi neucha lunggel ching thei tak mai a lunggel theite, a taksa bukim lo maleh lunggel theite chun a nisin hinkhua mat dan uh chu zahchâtnate, kisitnate leh bang i ti dem, kisuanlâknate'n a dim zing uh ahi. Ziate chu i hetthiampi a nang leh kei in i dopkân a poimaw ahi. Chuleh damlote haw hile i kochuam in i ngaisak ma ma hi a poimaw kit ahi. Bangziak a em ti leh damlote haw hi damlo mun a um phat leh i lawi leh pai, i gual leh pai kantu leh hepitu, lainattu hi a kimamaw ma ma sek ahi. Zia gual ah chun damlote'n le a hepituteu, amau lainattuteu a mu phat uleh, na ma ma leu le a dam gual in um sek uh ahi. Haksa ma ma le le tichun, a thuak dante thiam un, haksatna tamtak thuak le a thamuang sek uh ahi ti chu, damlote natna pat in le i mu thei sek ahi. Zia gual ah chun tuni hun ah hin i kochuam in le i ngaipoimaw ma ma chu, tibukim lo, khawvel a pianphung a gual phalote leh a damlote kan thak, ve thak hi gingtute nasep ding a i zil lai in a poimaw masapen a i zilsak chu ahi ahi. A panina i gen kit nuam ahile, Lal Jesu khan le gual phalote leh damlote hi a ngaisak ahi ti i mu ahi. Piangsual, elbai, mitdukte haw, mite'n bangma a la ngaitâk lo, Judate dan a vang a chu a thianglo gual a a la kingai ahi. Ziate haw hi amau gitlo ziak, a nu leh pa gitlo ziak, a chawnsiat, a bawlkhel ziak ua hi Judate'n a la kaw uh ahi. Ahinla Jesu khawvel a hung len lai khan ziate haw chu hung paitha in, ama'n a hepi a, a lainat a, a sudam a, a ziltil ahi. Zia gual bawk ah chun Johan bung 9-na khan, châng 1, châng 2, châng 3 khan a la gen ahi. Zia a khawmu lo, a mitthum a sukdampa kha, a mite khan bang em question a bawl uh chu i ti leh, zia hi Lalpa bang ziak a hem, ama thiamlo ziak a hem, ama gitlo ziak a hem, ahiloleh a nu leh pa, a pi leh pu na hikhel ziak uh hem tin a la dong uh ahi. Ahinla Jesu Khrista chun amau lungthim kha hen, zia hi a nu leh pa, a pi leh pu ahiloleh ama hikhel ziak ahi pua'n, Pathian nasep, Pathian lopina ama kilatna ding ah a la ti zaw ahi. Zia gual ah chun Jesu Khrista khan a la dawnbut a, chuleh ama hinle khawvel ah a len lai khan damlote haw, tibukimlote haw kha, mitthum elbaite haw a la sudam ahi. Chuleh Judate ding a a zek gual a la ngai uh phâk, piangsual, numei thipute la chan kha le Jesu Khrista'n hepi tak mai in a la sudam ahi. Khawvel ah Jesu Khrista hung len lai a, a nasep thupi pen, a mission gual a i gen thei chu, zia genthei liangvaite sawmdaw leh amau tundin a sukdam, damna lampi kawkmu a damna piak ti kha a thupi pen gual in i mu thei ahi. Zia gual bawk ah chun Jesu Khrista'n le khawvel a len lai a khan damlo natnate haw sudam in, genthei chagate haw panpi in a la um ahi. Chuleh, chuleh, damlote haw kha le khawvel a len lai khan a la sudam a, haksatna gentheina tamtak thuak damlote haw kha Jesu khan a la hepi in, a len lai ngot ah khan le ti gual chun a la sudam a, damna a la pia ahi. Amau â ding ah a zek gual a la gen tâk uh Sabbath ni la chan kha palkêk in, a mite damna ding buaipi in hepi tak mai in Jesu Khrista khan a la sudam ahi. Zia chu John bung 3 châng 17-na khan le i mu kit thei ahi. Jesu Khrista'n a hepite sukdam dan, khawvel ah genthei liangvaite panpi ding ahi dan kha a mu ahi. Chuleh kochuamte le zia gual bawk ah chun Jesu Khrista nungzui a sêmte haw i hi ziak un damlo tamtak i ve i kan thâkteu a hepitute haw, zia haw i mu phat u leh a kipâk sek uh ahi. Damlote hin a ngaipoimaw pen uh chu damna, amau hepitu leh lainattu hi a poimaw un damlo pet ah chun, hi chu gingtute'n i sep ding a kilawm ahi. Chuleh a pathumna i gen kit nuam chu hileh kochuamte'n le i ngaisak ding uh ahi. Kuate'n kochuamte'n i ngaisak ding uh chu i ti le, gualphalote leh kibukimlo i ti haw, damlote hi ahiu ahi. I damlo lai tak ah damlona jâlkhunna i lup lai a, i ngaichat pen chu bem i ti leh kanthatu leh hepitu, lawi leh paite haw, ahiloleh i sepkhawmpite haw hi a kingaina sek ahi. Ziate chun ei vil phat u leh ei â di chau ah damna kipâkna hilo in insung mite ding a le thamuanna i tun sek uh ahi. Ziak ah chun damlo vethakna lam ah hin panla dingin kochuamte hi i kichial kit nuam ahi. Chule taksa gualphalote hi i Synod in le a ngaipoimaw ma ma in, 1994 kum 1994 kum ah khan thupukna la nei in, zia lam ngaisak di dan hi a la kizilsak ua. Chuleh zilchianna a la kinei in 1996 ah khan bial 102 pathum ah kizilna khan bial 96 report a kimu dan ah chun a bial sung ah khan mi 3075 pali tiang ah kha ti bukim lona chuam chuam haksatna nei a la um u ahi. Ziak ah chun i kochuam in zia gual phalo tate i suapite kha i ngainêp theilo ahi. Ziak ah chun Mizoram Synod chau hilo in Sunday School Union te'n le malâkna chuam chuam mala in, tichun 1997 a pat khan a bîk tak mai a zia ti bukim lote, gual phalote pual in kikhopna khatvei thawhlawm lâkkhawmna a la kinei sek ahi. Zia chu June tha hin a la kimang sek ahi. Zia to zel in i Synod Social Front te'n le panna tak in la'n zia gual ah chun kochuamte, a bial ate, local ate in panpina chuam chuam bawl to in a um ahi. Chuleh kochuam khenkhat in zia kithuapina ding ah chun a kochuam uah a bil a hetheilote ding hearing aid maw, zia bil a ngaitheina, hetheina kha zaw bang kha ngaituasak in ahiloleh kikhopna ding a wheelchair, chair a kitawlna a lut theina ding ramp haw bawl in, chuleh a chia theilote insawng chung ah kikhop bang kaltona ding elevator i ti dem, lift bang ei siamsak in kochuam tamtak in mala in zia gual ah chun a um tau ahi. Zo chule deikham lo in kochuamte'n a sep ding uh leh a bawl zom zel ding uh i gen zelna ah chun kochuam nupi pawlte, ahiloleh khanglaite, ahiloleh papi la pawlte hin kum khat ah in khatvei bêk in kochuam a ti bukim lote haw hi ngaisak hi henla, khatvei bêk amau tawh mun chuam a kipawlkhawmna fellowship hem, sightseeing hem khat a pui a suklimna di, Pathian thu a kisukhalna ding hi program hi guan hileh ti bang a la um ahi. Zia lo ban ah chun khanglaite'n le Sunday school naupang la khit a henla, khanglaite la khit a leh ti bukim lo gual phalote haw hi amau hepi leh etkol ding dan hi kizilsak hileh ti bang a la um ahi. Zia lo ban ah chun le kochuam in ti bukim lote sep thei ding leh a insung mite panpi theina ding a lampite ngaituasak hileh ti leh government leh NGOte tawh pangkhawm a bang gual a hamphatna a mute haw hi seppi tinsak a, amau ding a pauchapsak zing ding em ti hi kochuamte malâkna ding a i zillai in ei tâklaksak nuam chu ahi ahi. Lal Jesu khan le khawvel ah a len lai khan i Bible ah i la mu ta gual khan, genthei haksate haw gualvâkna i bawl phat leh le chial ding kha mi hausate chial lo ding, mitduk elbaite leh kengbai, na kawng chatmawte kha chial ding khan ei la ti zaw ahi. Mi hausate sâng khan ama khan zaw a la ngaipoimaw zaw ti chu i Bible khan i mu thei ahi. Luk bung 10 leh bung 4-na khan a la gen chian ahi. Ziak chun tu hun ah hin i kochuamte'n le khangpan la thak hitin, tamtak mai ah zia gual a taksa i veng a, insung a i suapi haksatna neite, damlote leh ti bukim lote ngaithaksak dingin hinkhua siamphan pan la thak leu hen ti chu i zillai in ei zilsak nuam chu ahi. Chan chu i zillai uh hintin, chuleh i châng vop ding hi hung gen kit ka. Zillai châng vop ding i guatsak uh ahile, Leviticus bung 19, châng 14-na hi ahi. Hung sim ka. Bengngong chu hânsia lawkhum ki'n la, mitthum kisuina ding chule bawl diak ki'n. La Pathian la lau ding ahi, keima hi la Pathian chu ka hi, ti ahi. Chu châng vop ding ahi. Tuni hun ah hin zillai genkhawm ding le a um a, hi chu pani hi va genkhawm ding kisai tin, ngaituana tamtak i nei thei ding uh le kinep a um ahi. Genkhawm ding masapen ah chun, gualphalote leh damlote hi kochuamte hin ngaipoimaw tawk in i kiheu em? Gualphalote le damlote hi kochuamte'n i ngaisak tawk in i kiheu em ti ahi. I chu eu kochuam dinmun le kibang pua'n tin, i kochuam ngaikhawk dan le kibang lo ding ahi. A panina chun, gualphalote hamphatna ding kochuamte'n i het uh genkhawm leu hen ti ahi. Kochuamte'n gualphalote ding ah bang hamphatna a nei ding uh a um thei diam ti chu genkhawm ding a i gen chu ahi. Chan chu tuni hun a i Sunday School zillai hi ahi, ka kipâk e.